Reklif. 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 Skifta. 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 Poka. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Feimin. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Neta. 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 Andstæða. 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 Hættulegt. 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 Annar. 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 Reglíf. Reglíf. Skipta. Skipta. Poka. Poka. Flýttu þér. Flýttu þér. Feimin. Feimin. Fara framhjá. Fara framhjá. Neta. Neta. Andstæða. Andstæða. Hættulegt. Hættulegt. Annar. Annar. Búast. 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 Slys. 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 Sandur. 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 Þótt. Þótt. Þótt.
Þótt. Hillu. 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 Leigubíl. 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 Strax. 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 Kjósa. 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 Efni. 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 Pinta. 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 Post. Post. Slis. Slis. Sandur. Sandur. Þótt. Þótt. Hillu. Hillu. Leigubíl. Leigubíl. Strax. Strax. Kjósa. Kjósa. Efni. Efni. Binda. Binda. Fyrirgefa. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Verð. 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 Veltu. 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 Frægur. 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 Dagsetning. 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 Sixalkalina. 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 Olusk. Olusk.
Olusk. Olusk. Standa. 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 Mailla. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Við hliðin á. Við hliðin á. Verð. Verð. Veltu. Veltu. Frægur. Frægur. Dagsetning. Dagsetning. Sixalkalína. Sixalkalína. Olusk. Olusk. Standa. Standa. Mæla. Mæla. Nó. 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 Giftast. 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 Flytja. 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 Tannpína. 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 Nefna. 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 Stöð. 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 Blokk. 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 Hreyfing. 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 Haf. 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 Franska. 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 Nó. Nó. Giftast. Giftast. Flytja.
Flytja. Tannpína. Tannpína. Nefna. Nefna. Stöð. Stöð. Blokk. Blokk. Hreyfing. Hreyfing. Haf. Haf. Franska. Franska. Friður. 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 Vista. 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 Met. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Venja. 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 Betra. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Skáp. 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 Sleppa. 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 Fjórðungur. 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 Friður. Friður. Vista. Vista. Met. Met. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Venja. Venja. Betra. Betra. Hvers vegna? Hvers vegna? Skáp. Skáp. Sleppa. Sleppa. Fjórðungur. Fjórðungur.
Hugur. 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 Blóð. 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 Tónalegur. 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 Skríða. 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 Japanska. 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 Rífast. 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 Ellefta. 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 Sópa. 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 Fela. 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 Himinn. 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 Hugur. Hugur. Blóð. Blóð. Tónalegur. Tónalegur. Skríða. Skríða. Japanska. Japanska. Rífast. Rífast. Ellefta. Ellefta. Sópa. Sópa. Fela. Fela. Himinn. Himinn. Starf. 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 Snjallt. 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 Dauður. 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 Jafnvel. Jafnvel. Jafnvel.
Jafnvel. Taka. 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 Kóla. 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 Klæðast. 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 Björt. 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 Risaela. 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 Inngangur. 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 Starf. Starf. Snjallt. Snjallt. Dauður. Dauður. Jafnvel. Jafnvel. Taka. Taka. Kóla. Kóla. Klæðast. Klæðast. Björt. Björt. Risaela. Risaela. Inngangur. Inngangur. Verkfræðingur. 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 Súkkulaði. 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 Ríkur. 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 Vitlaus. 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 Móta. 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 Framboð. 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 Vel. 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 Vondur. Vondur.
Vondur. Vondur. Heimurinn. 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 Málmur. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Súkkulaði. Súkkulaði. Ríkur. Ríkur. Vitlaus. Vitlaus. Móta. Móta. Framboð. Framboð. Vel. Vel. Vondur. Vondur. Heimurinn. Heimurinn. Málmur. Málmur. Bíómynd. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Gróft. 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 Lif. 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 Útskýra. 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 Lá. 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 Sammála. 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 Áætlun. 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 Bath. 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 Trust. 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 Bíómynd. Bíómynd. Einu sinni. Einu sinni. Gróft.
Gróft. Lif. Lif. Útskýra. Útskýra. Lá. Lá. Sammála. Sammála. Áætlun. Áætlun. Bað. Bað. Traust. Traust. Tár. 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 Takmörk. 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 Bitur. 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 Ódýr. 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 Láta. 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 Hlusta. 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 Lána. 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 Hrættur. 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 Hringur. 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 Aftur. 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 Tár. Tár. Takmörk. Takmörk. Bitur. Bitur. Ódýr. Ódýr. Láta. Láta. Hlusta. Hlusta. Lána. Lána. Hrættur. Hrættur. Hringur. Hringur. Aftur. Aftur.
Krukku. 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 Sova. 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 Áttunda. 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 Nema. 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 Oft. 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 Ýmsar. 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 Borð. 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 Þreyttur. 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 Röð. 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 Sem. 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 Krukku. Krukku. Sofa. Sofa. Áttunda. Áttunda. Nema. Nema. Oft. Oft. Ýmsar. Ýmsar. Borð. Borð. Þreyttur. Þreyttur. Röð. Röð. Sem. Sem. Um. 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 Þyrla. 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 Dýrmætur. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það.
Til hamingju með það. Kvarta. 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 Velja. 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 Välja. Finna. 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 Taka efter. Taka efter. Taka efter. Taka eftir. Undarlegt. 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 Sapp. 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 Þyrla. Þyrla. Dýrmætur. Dýrmætur. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Kvarta. Kvarta. Velja. Velja. Finna. Finna. Taka eftir. Taka eftir. Undarlegt. Undarlegt. Sapp. Sapp. Þungur. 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 Annað. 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 Bráð. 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 Klárt. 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 Fær. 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 Áhugamál. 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 Heppin. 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 Manneskja. Manneskja.
Manneskja. Manneskja. Öld. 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 Þjóta. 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 Þungur. Þungur. Annað. Annað. Bráð. Bráð. Klárt. Klárt. Fær. Fær. Áhugamál. Áhugamál. Heppin. Heppin. Manneskja. Manneskja. Öld. Öld. Þjóta. Þjóta. Þvottahús. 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 Safna. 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 Rétt. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Þeirra. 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 Vinna. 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 Klóra. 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 Íkring. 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 Trúa. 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 Grínisti. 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 Þvottahús. Þvottahús. Safna. Safna. Rétt.
Rétt. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Þeirra. Þeirra. Vinna. Vinna. Klóra. Klóra. Íkring. Íkring. Trúa. Trúa. Grínisti. Grínisti. Gott. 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 Skák. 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 Back. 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 Propa. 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 Fullkomin. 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 Skipstjóri. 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 Fljótlega. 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 Vilt. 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 Brjóta. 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 Fortíð. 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 Gott. Gott. Skák. Skák. Hrópa. Hrópa. Fullkomin. Fullkomin. Skipstjóri. Skipstjóri. Fljótlega. Fljótlega. Vilt. Vilt. Brjóta. Brjóta. Fortíð. Fortíð.
Mest. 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 Afhýða. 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 Öðlast. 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 Við. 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 Rík. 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 Undirrita. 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 Mynd. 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 Íta. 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 Háskóli. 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 Bíta. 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 Mest. Mest. Afhýða. Afhýða. Öðlast. Öðlast. Við. Við. Rík. Rík. Undirrita. Undirrita. Mynd. Mynd. Íta. Íta. Háskóli. Háskóli. Bíta. Bíta. Peninga. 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 Grass. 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 Pito. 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 Sigurvegari. Sigurvegari. Sigurvegari.
Sigurvegari. Vandræðalegur. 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 Aldrei. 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 Hósti. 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 Stykki. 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 Hiti. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Peninga. Peninga. Gras. Gras. Bítu. Bítu. Sigurvegari. Sigurvegari. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Aldrei. Aldrei. Hósti. Hósti. Stykki. Stykki. Hiti. Hiti. Á meðan. Á meðan. Matvöruverslun. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Veit. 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 Eyða. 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 Körfubolti. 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 Umönnun. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur.
Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Heyra. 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 Hver. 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 Matvöruverslun. Matvöruverslun. Í uppnámi. Í uppnámi. Veit. Veit. Eyða. Eyða. Körfubolti. Körfubolti. Umönnun. Umönnun. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Heyra. Heyra. Hver. Hver. Gjöf. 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 Markaður. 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 Jól. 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 Fagna. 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 Annar. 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 Berg. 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 Latur. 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 Vakandi. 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 Svo. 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 Engill. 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 Gjöf. Gjöf. Markaður. Markaður. Jól.
Jól. Fagna. Fagna. Annar. Annar. Berg. Berg. Latur. Latur. Vakandi. Vakandi. Svo. Svo. Engill. Engill. Vaxa. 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 Ungfrú. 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 Passa. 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 Löngun. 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 Reiður. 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 Klifra. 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 Flýja. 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 Lím. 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 Telja. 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 Ef. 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 Vaxa. Vaxa. Ungfrú. Ungfrú. Passa. Passa. Löngun. Löngun. Reiður. Reiður. Klifra. Klifra. Flýja. Flýja. Lím. Lím. Telja. Telja. Ef. Ef.
Halta. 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 Ámittli. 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 Vekkur. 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 Án. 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 Mun. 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 Nágranni. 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 Sólríka. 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 Tvisvar. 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 Saman. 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 Sjönta. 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 Halta. Halta. Ámittli. Ámittli. Vekkur. Vekkur. Án. Án. Mun. Mun. Nágranni. Nágranni. Sólríka. Sólríka. Tvisvar. Tvisvar. Saman. Saman. Sjönta. Sjönta. Fá. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Daglega. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Þetta. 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 Kolkrabba. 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 Fljótur. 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 Inni. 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 En. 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 Greiða. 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 Fá. Fá. Hver sem er. Hver sem er. Daglega. Daglega. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Þetta. Þetta. Kolkrabba. Kolkrabba. Fljótur. Fljótur. Inni. Inni. En. En. Greiða. Greiða. Kúla. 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 Vinkjarnlegur. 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 Foreldrar. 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 Alveg. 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 Kínverska. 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 Undra. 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 Hönnuður. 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 Neitt. Neitt.
Nicht. Nicht. Mikið. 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 Endurheimta. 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 Kúla. Kúla. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Foreldrar. Foreldrar. Alveg. Alveg. Kínverska. Kínverska. Undra. Undra. Hönnuður. Hönnuður. Neitt. Neitt. Mikið. Mikið. Endurheimta. Endurheimta. Erlendum. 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 Áhorfendur. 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 Pósthús. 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 Tegund. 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 Gott. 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 Erfitt. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Ræðu. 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 Ekkert. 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 Skref. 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 Erlendum. Erlendum. Áhorfendur. Áhorfendur. Pósthús.
Pósthús. Tegund. Tegund. Gott. Gott. Erfitt. Erfitt. Koma með. Koma með. Ræðu. Ræðu. Ekkert. Ekkert. Skref. Skref. Markmið. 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 Rúlla. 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 Fjara. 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 Skjóta. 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 Þjófur. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Hált. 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 Tjá. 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 Bílskur. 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 Neita. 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 Markmið. Markmið. Rúlla. Rúlla. Fjara. Fjara. Skjóta. Skjóta. Þjófur. Þjófur. Koma inn. Koma inn. Hált. Hált. Tjá. Tjá. Bílskur. Bílskur. Neita. Neita.
Greiði. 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 Trubla. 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 Tjörn. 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 Hátt. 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 Bara. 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 Flugmaður. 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 Venjulega. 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 Rúm. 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 Gæti. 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 Xylófón. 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 Greiði. Greiði. Trubla. Trubla. Tjörn. Tjörn. Hátt. Hátt. Bara. Bara. Flugmaður. Flugmaður. Venjulega. Venjulega. Rúm. Rúm. Gæti. Gæti. Xylófón. Xylófón. Öðruvísi. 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 Sjúkrahús. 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 Meða. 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 Hljóður. Hljóður. Hljóður.
Hljóður. Kæru. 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 Eiga. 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 Frí. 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 Magaverkur. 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 Kartöflu. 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 Kraftoverk. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Meða. Meða. Hljóður. Hljóður. Kæru. Kæru. Eiga. Eiga. Frí. Frí. Magaverkur. Magaverkur. Kartöflu. Kartöflu. Kraftoverk. Kraftoverk. Sitja. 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 Tvöfalt. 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 Alvöru. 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 Opinber. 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 Einmana. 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 Lesa. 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 Mikilvægt. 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 Kalla. Kalla.
Kalla. Kalla. Sársauki. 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 Festa. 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 Sitja. Sitja. Tvöfalt. Tvöfalt. Alvöru. Alvöru. Opinber. Opinber. Einmana. Einmana. Lesa. Lesa. Mikilvægt. Mikilvægt. Kalla. Kalla. Sársauki. Sársauki. Festa. Festa. Sprunga. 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 Sviði. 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 Krakki. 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 Hunsa. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Sulta. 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 Lífið. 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 Nærra. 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 Kenna. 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 Sprunga. Sprunga. Sviði. Sviði. Krakki.
Krakki. Hunsa. Hunsa. Breiða út. Breiða út. Sulta. Sulta. Lífið. Lífið. Hnerra. Hnerra. Kenna. Kenna. Kynna. Kynna. Strönd. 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 Sjötta. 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 Sigla. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Vinsæll. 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 Segull. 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 Orðabók. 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 Engin. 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 Ferðast. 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 Sína. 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 Strönd. Strönd. Sjötta. Sjötta. Sigla. Sigla. Búa til. Búa til. Vinsæll. Vinsæll. Segull. Segull. Orðabók. Orðabók. Engin. Engin. Ferðast. Ferðast. Sína. Sína.
Verður. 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 Munar. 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 Fyrirtæki. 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 Hæð. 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 Saga. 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 Tungumál. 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 Innihalda. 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 Ennþá. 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 Vasaklútur. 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 Verður. Verður. Munar. Munar. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Hæð. Hæð. Saga. Saga. Tungumál. Tungumál. Innihalda. Innihalda. Ennþá. Ennþá. Vasaklútur. Vasaklútur. Diskur. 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 Nokkrir. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Ótti. Ótti. Ótti.
Ótti. Myrkur. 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 Bekknum. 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 Almennt. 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 Úlfur. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Mæta. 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 Diskur. Diskur. Nokkrir. Nokkrir. Rugla saman. Rugla saman. Ótti. Ótti. Myrkur. Myrkur. Bekknum. Bekknum. Almennt. Almennt. Úlfur. Úlfur. Enka aðila. Enka aðila. Mæta. Mæta. Flucht. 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 Snirtilegur. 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 Verkfall. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Frumskógur. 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 Reiðufé. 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 Heimskur. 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 Herra. Herra.
Herra. Herra. Hvers. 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 Aðeins. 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 Fljótt. Fljótt. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Verkfall. Verkfall. Hér að framan. Hér að framan. Frumskógur. Frumskógur. Reyðu fé. Reyðu fé. Heimskur. Heimskur. Herra. Herra. Hvers. Hvers. Aðeins. Aðeins. Höfuðverkur. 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 Fjársjóður. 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 Útsýni. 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 Allavega. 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 Stutt. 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 Sirkus. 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 Sveifla. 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 Kastala. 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 Ferð. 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 Nothæft. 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 Höfuðverkur. Höfuðverkur. Fjársjóður. Fjársjóður. Útsýni.
Útsýni. Allavega. Allavega. Stutt. Stutt. Sirkus. Sirkus. Sveifla. Sveifla. Kastala. Kastala. Ferð. Ferð. Nothæft. Nothæft. Einhver. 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 Keppninni. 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 Draga. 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 Fylla. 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 Knúsa. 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 Eldhús. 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 Vísindi. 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 Augljóslega. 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 Slæmt. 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 Bilun. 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 Einhver. Einhver. Keppninni. Keppninni. Draga. Draga. Fylla. Fylla. Knúsa. Knúsa. Eldhús. Eldhús. Vísindi. Vísindi. Augljóslega. Augljóslega. Slæmt. Slæmt. Bilun. Bilun.
Hækkaði. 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 Nemandi. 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 Hellir. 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 Jarðvegur. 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 Sætur. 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 Túnfiskur. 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 Alltaf. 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 Ævintýri. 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 Baðherbergi. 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 Dagblað. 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 Hækkaði. Hækkaði. Nemandi. Nemandi. Hellir. Hellir. Jarðvegur. Jarðvegur. Sætur. Sætur. Túnfiskur. Túnfiskur. Alltaf. Alltaf. Ævintýri. Ævintýri. Baðherbergi. Baðherbergi. Dagblað. Dagblað. Blása. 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 Teiknimynd. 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 Sölu. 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 Fingur. Fingur. Fingur.
Fingur. Sjúkrabíll. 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 Hræðinlegt. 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 Leiðilegur. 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 Meðal. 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 Nagli. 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 Ljóð. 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 Blása. Blása. Teiknimynd. Teiknimynd. Sölu. Sölu. Fingur. Fingur. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Leiðilegur. Leiðilegur. Meðal. Meðal. Nagli. Nagli. Ljóð. Ljóð. Þakka. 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 Varlega. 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 Lína. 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 Tungu. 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 Setning. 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 Segja. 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 Skilja. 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 Skína. Skína.
Skína. Skína. Þörf. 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 Ljúfengur. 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 Þakka. Þakka. Varlega. Varlega. Lína. Lína. Tungu. Tungu. Setning. Setning. Segja. Segja. Skilja. Skilja. Skína. Skína. Þörf. Þörf. Ljúfengur. Ljúfengur. Byrðast. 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 Byðjast afsökunar. Byðjast afsökunar. Byðjast afsökunar. Byðjast afsökunar. Sundl. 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 Gleyma. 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 Fjórða. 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 Saltur. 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 Höndla. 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 Íkorna. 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 Vatnið. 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 Hvað? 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 Byrðast. Byrðast. Byðjast afsökunar. Byðjast afsökunar. Sundl.
Sundl. Gleyma. Gleyma. Fjórða. Fjórða. Saltur. Saltur. Höndla. Höndla. Íkorna. Íkorna. Vatnið. Vatnið. Hvað? Hvað? Virðingu. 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 Hugrekki. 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 Byggja. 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 Slétt. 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 Rólegur. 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 Stærð. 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 Hefðbundin. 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 Hamar. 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 Viss. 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 Hata. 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 Virðingu. Virðingu. Hugrekki. Hugrekki. Byggja. Byggja. Slétt. Slétt. Rólegur. Rólegur. Stærð. Stærð. Hefðbundin. Hefðbundin. Hamar. Hamar. Viss. Viss. Hata. Hata.
Corona. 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 Hvar. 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 Augnablik. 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 Þorp. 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 Uppskeru. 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 Duglegir. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Áhugavert. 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 Eyja. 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 Corona. Corona. Hvar. Hvar. Augnablik. Augnablik. Þorp. Þorp. Uppskeru. Uppskeru. Duglegir. Duglegir. Nú þegar. Nú þegar. Taka þátt. Taka þátt. Áhugavert. Áhugavert. Eyja. Eyja. Ungur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Lengra. Lengra. Lengra.
Lengra. Teikna. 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 Fyrirgefningu. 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 Bænum. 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 Mál. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Örlítið. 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 Ungur. Ungur. Æfa sig. Æfa sig. Skiptast á. Skiptast á. Lengra. Lengra. Teikna. Teikna. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Bænum. Bænum. Mál. Mál. Kveikja á. Kveikja á. Örlítið. Örlítið. Súr. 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 Gegn. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Skál. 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 Deila. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Þægilegt. Þægilegt.
Þægilegt. Þægilegt. Mikill. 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 Svangur. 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 Súr. Súr. Gegn. Gegn. Í gegnum. Í gegnum. Skál. Skál. Deila. Deila. Halda áfram. Halda áfram. Annað hvort. Annað hvort. Þægilegt. Þægilegt. Mikill. Mikill. Svangur. Svangur. Úti. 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 Höfuðborg. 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 Afrita. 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 Mars. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Vinsamlegast. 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 Læsa. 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 Tilheyra. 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 Uppáhalds. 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 Par. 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 Úti. Úti. Höfuðborg. Höfuðborg. Afrita.
Afrita. Mars. Mars. Á bak við. Á bak við. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Læsa. Læsa. Tilheyra. Tilheyra. Uppáhalds. Uppáhalds. Par. Par. Bæði. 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 Verða. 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 Fyrst. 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 Leyfa. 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 Miðja. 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 Hugsa. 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 Hækka. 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 Nútíma. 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 Tölva. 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 Könguló. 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 Bæði. Bæði. Verða. Verða. Fyrst. Fyrst. Leyfa. Leyfa. Miðja. Miðja. Hugsa. Hugsa. Hækka. Hækka. Nútíma. Nútíma. Tölva. Tölva. Könguló. Könguló.
Viðgerð. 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 Tannkrem. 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 Útskrifast. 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 Leikhús. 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 Eitthvað. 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 Stemma. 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 Líka. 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 Gönguferðir. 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 Kettlingur. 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 Síðan. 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 Viðgerð. Viðgerð. Tannkrem. Tannkrem. Útskrifast. Útskrifast. Leikhús. Leikhús. Eitthvað. Eitthvað. Stemma. Stemma. Líka. Líka. Gönguferðir. Gönguferðir. Kettlingur. Kettlingur. Síðan. Síðan. Orsök. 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 Gefa. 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 Kasta. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að.
Vegna þess að. Þjóna. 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 Pakki. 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 Vandræði. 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 Olja. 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 Hávar. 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 Fylgja. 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 Orsök. Orsök. Gefa. Gefa. Kasta. Kasta. Vegna þess að. Vegna þess að. Þjóna. Þjóna. Pakki. Pakki. Vandræði. Vandræði. Olja. Olja. Hávar. Hávar. Fylgja. Fylgja.